Ma che numero hai? Sei 9 Vieni via Un etto di prosciutto Cotto, grazie E' qui la festa Ancora? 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 Unese eh eh novi ma che non hai eh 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 è qui la festa ma ma ancora vieni via un etto di prosciutto cotto grazie un etto di prosciutto cotto un etto di prosciutto cotto grazie ma che numero hai? un etto di prosciutto cotto grazie un etto di prosciutto cotto grazie signore ancora mmm oh mmm mmm è qui la festa vieni un etto di prosciutto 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 è qui la festa? vieni via? ma che numero hai? ma che numero hai sei nove sei nove ancora un letto di prosciutto cotto grazie grazie e qui la festa ma che numero hai? sei nove vieni via un letto di prosciutto cotto grazie ancora ma che numero hai? sei nove ancora e qui la festa e qui la festa e qui la e qui la festa e qui la festa e qui la festa e qui la festa un netto di prosciutto cotto grazie grazie bravo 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 sei nove vieni via bravo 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 bravo